Makikita ti Philippine Coconut Authority ti dakkel a potensiyal ti Cordillera para iti expansion iti industriya iti niyog. Sirmata ti nasong opisina ti gobyerno nga agbalin a may sa tinyog kas top 5 prime commodities iti intero aryon. Daytoy ti detalye. Iti kaunaan agundaway, makaimula iti coconut seedlings ni Alah Sungduan, iti 5 hektarya adagana sa San Pascual, Tuba, Benguet. May sa isuna kadag iti manalon iti Tuba, a benepisaryo iti 1,500 coconut seedlings nga imbunong kadakwada ti Philippine Coconut Authority, kagidan iti panagrambak ti First Farmers and Fisher Folks Month iti munisipalidad. Very exciting na ako po ay isang beneficiary from Philippine Coconut Authority, and we are very thankful. Kumpiyansa ni Paos iti panagdakkel ti mula anyog iti barangay da a mabigbigbig kas fruit capital of Tuba ken kastamot iti panagbalin ti ili na kas coconut capital of Benguet. Ti Tuba ti kaunaan a munisipalidad a nagserbi kas host iti launching iti programa a naidanon kadakwada iti bulan ti Marso baban iti Philippine Coconut Authority nga idadulwan ni Regional Manager Mark Roy Macanlalay as sakop ti Special Coconut Management Area a Regions 1, 2, ken CAR. Makitkita mo't ni Macanlalay ti panagduras ti industriya ti niyog iti Benguet ken iti intero a Cordillera. Malaki po ang potential ng Cordillera Administrative Region when it comes to the coconut, expansion ng coconut industry. Dahil number one, maganda yung area, lalo na doon sa mga low-lying na mga areas within the Cordillera. Dahito nga adang ti PCA kat iti sidong mo't iti Coconut Farmers and Industry Development Plan, may sa a 50-year development plan. Ipaayan solusyon dahito iti mapaspasamak nga oversupply iti natang ken kinukurang mo ti supply ti nyog. Arason ti panakailaylayon ti programa iti Cordillera. Ti CFID nga ipatpatumpal ti 15 nga ahensya, iti parang idaulo ti PCA, ket addaan tarigagay ang ma-empower dagiti coconut farmer, mapagkaykaysada kas maysa nga asosasyon, ken mapagbalin a kooperatiba ken entrepreneurs. Plano ngayas asidag ti PCA kadagiti manlalon ken lokal a gobyerno adakkel iti suporta tapno masiguro iti nasaya ta panagdakkel ken panagtubo iti coconut seedlings anay paay kadagiti benepisaryo. Ang vision natin for the entire Cordillera ay maisama at maibilang ang coconut sa top 5 na prime commodities ng Cordillera. So yun po ang gusto naman natin na sa kanila maisama at maging isa ito sa mga alternatibo na commodities para hindi lamang sila nagko-concentrate sa other highland vegetables. But ito kasi ang maganda dito, long term. Inayon pa ni Macanlalay nga end goal da ti mapasayat iti panagbiag dagiti manalon ti nyog asan dalang a producer ngem ket di may sapay nga entrepreneur.